Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси шкулӗ малалла Чечняра пуҫ хунӑ Леонид Пучков ячӗллӗ пулӗ. Шанхай микрорайонта пурӑнакансен шӑпине татса парас енӗпе лару-тӑру мӗнлерех, хула администрацийӗ тӗрӗслеве тухрӗ. Шупашкарта 134-мӗш ача сачӗ республикӑра кӑна мар, Раҫҫейре те ырӑ ятлӑ. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе иртнӗ 100 чи лайӑх ача сачӗ конкурсра лауреат ятне тивӗҫнӗ. Алькеш поселокӗнче пурӑнакансене Ҫӗнӗ ҫул парни туса пачӗҫ. Тинех пурте кӗтнӗ стоматологи поликлиники уҫӑлчӗ. Поселокра пурӑнакансене савӑнӑҫлӑ уявпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Алькеш тата Кӑнтӑр поселокӗнче пурӑнакансем малтанах шӑл юсама ҫакӑнти ҫиччӗмӗш больницӑри пысӑках мар уйрӑма ҫӳренӗ. Нумайӑшӗ тӗп хулари ытти районсенчи больницӑсене кайнӑ. Вӗсем халӗ вӑхӑта перекетлесе ҫывӑхри больницӑна ҫитме пултараҫҫӗ. Михаил Игнатьев республикӑри шӑл тухтӑрӗсем паха ӗҫленине палӑртрӗ. Шӑлсене тӗрӗслеме ҫулталӑкра пӗрре ҫеҫ мар, час-часах ҫӳремелли пирки каларӗ. Пилӗкҫӗре яхӑн квадратра пӗтӗм ачапа аслисем шӑл лечить тума, кӑларма, лартмашкӑн кунта килсе ҫак пулӑшӑва илме пултараҫҫӗ. 38 миллион тенкӗ укҫа хунӑ эпир ку поликлиникӑна. 15 миллионне эпир кредит илтӗмӗр. Чӑваш Республики Пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева эп каласшӑн тав сӑмахӗ пире ҫак шухӑша паянхи куна ҫитерме пулӑшнӑшӑн эпир паян халӑх валли ҫакӑн пек питӗ хитре те шӑл сиплемелли кермен уҫатпӑр. Поликлиникӑра терапевт, хирург, ортопед, ортодонт, ача-пӑча шӑл тухтӑрӗсем тата рентген тумалли пӳлӗмсем. Кӗрсенех электронлӑ регистратура, ҫӗнӗ йышши оборудованипе ӗҫ хатӗрӗсем. Сывлӑх енчен хавшаккисене кӗрсе ҫӳреме те пӗтӗмпех туса панӑ. Пӗчӗк пациентсене кунта мультфильмсем те кӑтартаҫҫӗ. Коридорта ахаль кӗтсе ларасран вӑйӑ кӗтесӗсем пур. Ҫитес ҫул ҫывӑхри хутра ача-пӑча тата аслисем валли поликлиника уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Паян республикӑра йӑлана кӗнӗ пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Тӗлпулусенче Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ Ҫырӑвне сӳтсе яврӗҫ. Пӗрлехи информаци кунне кашни уйӑхӑн виҫҫӗмӗш юнкунӗнче ирттереҫҫӗ. Ҫак кун ятарласа палӑртнӑ ӗҫ ушкӑнӗсем республикӑри районсемпе хуласене ҫитсе халӑхпа тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Кун йӗркинчи ыйтусем шутне контрафактлӑ эрехе сутма чарассине тата Ҫӗнӗ ҫул уявӗ вӑхӑтӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине ҫирӗплетессине кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех пӗрлехи информаци кунӗнче халӑха харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе те йышӑнӗҫ. Тивӗҫлӗ награда Шупашкарти «Жемчужинка» ача сачӗ ҫӗршыв шайӗнче палӑрнӑ. Раҫҫейре 100 чылай шкул умӗнхи пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗ ята тивӗҫнӗ. Унӑн ертӳҫи Наталья Садовникова вара «Ҫулталӑк ертӳҫи 2015» конкурсра мала тухнӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Шупашкарти 134-мӗш ача садне ҫӳрекенсен тунсӑхлама вӑхӑт ҫук. Кашни кунӗ вӗсен кӑсӑклӑ иртет. Кунта вӑй хуракансем ачасене ӑс панисӗр пуҫне кашнинех тӗрлӗ енлӗ аталанма пулӑшаҫҫӗ. Пӗчӗккисене чӑваш халӑхӗн культурипе, йӑли-йӗркипе паллаштараҫҫӗ, тӑван тӑрӑха юратма вӗрентеҫҫӗ. Кунта вӑй хуракансем час-часах республика, Раҫҫей шайӗнчи мероприятисене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ грантсем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Лауреат ятне илнӗшӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Вӑл пирӗншӗн те питӗ пысӑк парне пулса тӑчӗ. Куна илессишӗн эпир нумай ҫул ӗҫленӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗслӗ конкурссенче, проектсенче хамӑр вӑя хунӑ. Результачӗ чӑнах та савӑнтарать. Лауреат ятне илни вӑл пире малалла тата тӑрӑшса ӗҫлеме хистет. Тав сӑмахӗ калас килет педагогсене, ашшӗ-амӑшӗсене, пӗтӗм пирӗн коллектива. 100 чи лайӑх ача сачӗ конкурсра ҫӗршывӑн пур кӗтесӗнчен чылай шкул умӗнхи пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденисем хутшӑннӑ. Лауреат ятне вара ҫӗрӗшӗ кӑна тивӗҫнӗ. Шупашкарти 134-мӗш ача сачӗ ҫак ҫӗнтерӳпе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар-ха. Вӗсем ытти конкурсра та ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Республики ача-пӑчана аталантаракан чи меллӗ 10 регион йышне кӗнӗ. Павел Астахов омбудсмен ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Ҫак йышра Чӑваш Республикисӗр пуҫне Тутар, Чечня, Пушкӑрт республикисем, Воронеж, Ленинград, Тюмень, Калуга облаҫӗсем, Краснодар крайӗ тата автономиллӗ Ханты-Манси округӗ. Ача-пӑча прависемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй аппарачӗ отчечӗсенчи кӑтартусене шута илнипе ҫырлахман. Вӗсем экспертсемпе канашланӑ. Унтан омбудсмен патне килекен ҫӑхавсемпе ҫырусене тишкернӗ. Чӑваш Республикинче, калӑпӑр, тӑлӑхсене ҫемьене вырнаҫтарас енӗпе чылай ӗҫ тунине шута илнӗ. Усрава илекен кашни ачашӑн патшалӑх 300 пин тенкӗ, сусӑр ачашӑн 375 тенкӗ парать. Тӑлӑх тата амӑшӗн хӳтлӗхӗсӗр юлакан ачасен йышӗ Чӑваш Енре ҫулсерен чакать. Ача сачӗсен шучӗ ӳсни те ашшӗ-амӑшне ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ҫичӗ ҫул тултарманнисен 80 процентне, виҫӗ ҫултан аслӑраххисен 93 процентне республикӑра шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтернӗ. Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча больници ҫӗршыври чи лайӑх больницӑсен йышне кӗнӗ. Тӑваттӑмӗш ҫул ҫуралакансен йышӗ вилекеннисенчен ытларах. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ВТБ банк правленийӗн пайташӗсемпе тӗл пулчӗ. Унта финанс министрӗ Светлана Енилина, экономика министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Ольга Ланцова та хутшӑнчӗ. Тӗлпулӑва ВТБ банк правленийӗн пайташӗ Чаба Зентайӗ, регионти управленин директор управляющийӗ Виктор Кузьменко, ВТБ банкӑн Чӑваш Енри дирекцин ертӳҫи Михаил Мухортов хутшӑнчӗҫ. Ку банк Чӑваш Енре 2000-мӗш ҫултанпа ӗҫлет, филиалра 43 ҫын вӑй хурать. Михаил Игнатьев хӑнасемпе тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗ, малашне тӗрлӗ проектсем пурнӑҫлама палӑртнӑ. Шанхай микрорайонта пурӑнакансен мӗнпур ыйтӑвне татса панӑ темелле. Паян вӗсемпе хула администрацийӗн строительство организацийӗн ертӳҫисем тӗл пулчӗҫ, ӗҫсем мӗнле тапхӑрта пынипе кӑсӑкланчӗҫ. Лидер организаци аукционра ҫӗнтернӗ май Шупашкарти аш-какай комбиначӗн тӑкӑрлӑкӗнче нумай хутлӑ ҫуртсем хӑпартать. Халӗ вара ҫакӑнта 40 ҫул каялла тӗпленнӗ халӑха ӑҫта вырнаҫтарас ыйтӑва татса памалла. Шанхай микрорайонта ҫынсем ҫуртсене хӑйсем тӗллӗн саккунсӑр майпа хӑпартнӑран, ҫӗрпе ҫыхӑннӑ документсем пулманран вӗсен ҫурт-йӗрпе хуҫаланма ирӗк ҫук. Килӗшсе татӑлнӑ тӑрӑх строительство организацийӗн кунта пурӑнакансене ҫурт туянма укҫа памалла е хваттерпе тивӗҫтермелле. Строительство организацийӗ мӗн пур ӗҫӗн 50 процентне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Паянхи куна ҫынсене 108 хваттер уйӑрса панӑ. Теприсем укҫапа саплаштарма килӗшнӗ. Анчах хальччен те килӗшӳ ҫирӗплетменнисем те пур. Пире паянхи кун пирпе соглашение туманни хумхантарать. Пирӗнпе тумаллаччӗ ӗнтӗ так с октября по апрель. Паянхи кун та туман. А мӗншӗн тумаҫҫӗ вӗсем? Мӗнле сӑлтавлаҫҫӗ ҫак ыйтӑва? То квартира ҫук, то вӗсен какие-то документации ҫук, то какие-то еще домсам не застрахованы теҫҫӗ. Ага, эсир хӑвӑр мӗнле ҫуртра пурӑннӑ малтан? Пирӗн ман 240 квадрат. 147 жилой. Ман патӗнче виҫӗ раз пулнӑ, пӗтӗм начальник Павлов Ладыков таранах пулнӑ. 16 17 ҫын. Мана каларӗҫ ун чухне, меньше 100 эп каларӑм, я не соглашусь. Но мана параҫҫӗ, доп соглашени ҫинче пур, но только паянхи кун ним те туман. Ӗҫлӗ пухура строительство компанийӗ килӗшӳпе ҫыхӑннӑ пур ыйтӑва та пӑхса тухма, май ҫитнӗ таран татса пама шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Ыр ҫын кайсан ят юлать теҫҫӗ халӑхра. Ҫакна Чечняра пуҫ хунӑ Леонид Пучков полицейски пирки тӳрремӗнех калама пулать. Паянтан вӑл вӗреннӗ пӗлӳ ҫурчӗ паттӑр ячӗпе хисепленсе тӑрать. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкассине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫри хирӗҫтӑрусем миҫе ҫемьене хурлӑх илсе килмен-ши? Паян та Чечняри пӑтӑрмахсене пула сахал мар ҫамрӑк пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлчӗ. Шел те, Шупашкар районӗнчи Шуркассинче пурӑнакан Пучковсене те ку усал хыпар алӑкран пырса шаккарӗ. 2013 ҫулхи авӑнӑн 16-мӗшӗнче Леонид Чечня Республикинче террориста пула сирпӗннӗ. Аслӑ сержант пирки паян Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси вӑтам шкулӗнче калаҫрӗҫ. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси вӑтам шкулне пӗтернӗ Леонид Пучков пирӗн асӑмра яланах. Эпир ун ятне сыхласа кашни ҫулах авӑн уйӑхӗнче 16-мӗш числара мероприяти ирттеретпӗр. Мероприяти вӑл пирӗн ҫарпа спорт вӑййисем шутланаҫҫӗ. Положенипе тӑватӑ тӗрлӗ ӑмӑрту иртет. Вӑхӑт кирек епле сурана та сиплет теҫҫӗ. Леонидӑн амӑшӗ сӑн ӳкерчӗксене пӑхнӑ май аса илӳсен авӑрне путать. Каччӑ шкулта вӗреннӗ, ҫар ретне тӑнӑ, вӗренме кӗнӗ, полици уйрӑмне ӗҫе кӗнӗ, чипер хӗрпе пӗрлешсе ҫемье чӑмӑртанӑ, хӗр ҫуратнӑ. 2013 ҫулта вара хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче ҫӗртме уйӑхӗнче Чечняна командировкӑна тухса кайнӑ. Ывӑлӗн юлашки кунне амӑшӗ час-часах аса илет. Районтан килчӗҫ хӑйсен пуҫлӑхӗсем. пуҫлӑхӗ, полици пуҫлӑхӗсем вӗсем каларӗҫ. Вӗсем каламан пулсан пӗлместӗмччӗ. Ҫавна аса илсе халь шутлатӑп та, мӗн тума ҫывӑраттӑрӑм-ши теп. Ҫӗрӗпе калаҫмаллаччӗ ҫак вилессине пӗлнӗ пулсан. Ҫывӑратмалла та марччӗ ман теп. Вот мӗн тӑван? Ним те тӑваймастӑн. Шкулта пӗрле вӗреннӗ ҫамрӑксем те Леонида лайӑх енчен ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Леня вӑл питӗ лайӑх шкулта вӗренсе истори урокне питӗ юрататчӗ. Истори Эдуард Владимирович пирӗн историпе вӗрентсе унпа питӗ калаҫатчӗҫ, питӗ обсуждать тӑватчӗҫ, политика пирки питӗ обсуждать тӑватчӗҫ. Яланах пулӑшатчӗ. Мӗнле вопрос историпе задавать тӑванччӗ, вӑл ялан отвечать тӑватчӗ. Хамӑра уроксенче ну, ответлеме пулӑшатчӗ. Чӑрӑшкассинчи вӑтам пӗлӳ паракан шкул малашне Леонид Пучков ячӗпе хисепленӗ. Тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ паттӑрсем. Чӑрӑшкасси шкулӗн ачисемшӗн Леонид Валерьевич Пучков паттӑр. Вӑл вӗсемшӗн тӗслӗх. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Йывӑр суранланакансем тата чирлекенсем валли юн ҫителӗклӗ пултӑр тесен пин ҫын пуҫне 40 донор пулмалла. Европӑра вӑтамран 25-27 ҫын. Раҫҫейре хальлӗхе 14 ҫеҫ. Республикӑри ҫӑлавҫӑсем ку енӗпе ыттисемшӗн тӗслӗх пулма тивӗҫ. Пиллӗкмӗш ҫул вӗсем хӑйсен професси уявӗнче инкеке лекнисене парне кӳреҫҫӗ, донор кунне ирттереҫҫӗ. Сывӑ ҫынсем ҫеҫ юн пама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чи малтанах донорсем медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухаҫҫӗ. Экспресс-тест юн ушкӑнӗпе гемоглобин виҫине пӗлме май парать. 5 ҫулта чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем 180 литр юн панӑ. Хӑшӗ-пӗри ҫак пуҫарӑва малтанхи кунсенчех хастар хутшӑннӑ. Теприсем акӑ юн илекен станцие пӗрремӗш хут килнӗ. Эпӗ паян пӗрремӗш хут ҫак мероприятинче хутшӑнтӑм. Мӗн тесен пӗлетӗп, юн парасси вӑл питӗ усӑллӑ, питӗ усӑллӑ маншӑн та, ҫынсемшӗн та. Мӗн тесен кашни тумлам юн вӑл ҫынна йывӑр вӑхӑтра усӑ кӳрет. Геннадий Андреева ҫуралнӑ кун пулни те ҫак ырӑ йӑлана хутшӑнма чӑрмантарман. Вӑтамран кашни ҫынран 450 миллилитр юн илеҫҫӗ. Вӑл вара темиҫе ҫын пурнӑҫне ҫӑлма пултарать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина. Республикӑра раштав тата кӑрлач уйӑхӗсенче Ҫӗнӗ ҫул хулине палӑртӗҫ. Конкурса пур ял тӑрӑхӗсемпе хулисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӳресем 3 номинацире палӑртӗҫ. Чи лайӑх капӑрлатнӑ Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшӗ, спорт мероприятийӗ тата чи лайӑх Ҫӗнӗ ҫул уявӗ. Асӑннӑ конкурса хутшӑнас текенсен кӗске информаци тӑратмалла. 10 сӑнӳкерчӗкрен тӑракан слайд, 5 минутлӑх видеоролик е конкурспа ҫыхӑннӑ ытти пичетленӗ материалсем. Ҫӗнтерӳҫӗсене интернет-сасӑлавпа палӑртӗҫ. Вӑл кӑрлачӑн 13-мӗшӗнчен пуҫласа 20-мӗшӗччен иртӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.